Eqqaamasussaakku nipaa ersarinnissaa. Aallartisarnitsinni ullumikkut nalunngilara aasariartortoq taamaammallu immaqa amerlavallaanngitsut mobileriujornissartik piffissaqarfigaat imaluunniit fjernsyneriujornissartik, qarasaasiarujoornissartik, taamaammat malinnaasussat amerlavallaanngikkaluartulluunniit piumassappata tamassi tikilluaritsi. Paasinarpoq aasariartorpoq, meeqqat atuanngiffeqarlugillu aallartipput, tassa ilumut aasaq tikilerparput. Tikilluaqqusinnitsinni tassani pisarnitsitut arlallit massakkut malinnaalereersoq takusinnaavara. Tassani pisarnitsitut allat malinnaatikkusukkukkit videosammenkomstiminnguamik aallakaatitsilluni uani ataatungaani imaluunniit atilimik taggeralutit, tassa soorlu uanga Jens Napaattooq malinnaatikkusukkukku Jens Napaattuup atia allallugu taggertillugu pissavara. Suminngaanniit malinnaanersusi aamma allakkussiuk, taava ajornanngitsoralaajussaaq. Massakkumut Moses Willumsen imminut taggersimavoq, aamma Johan Berthelsen Sisimiuni malinnaavoq, aluu Jeremina Nikolaisen. Tassa unnummut taava aallartikkiartuaarusarpugut, immaqa unnummut sivisuallaassanngila. Apeqqutaaq qanoq amerlatigisut aasariartornerani tassa malinnaarusussanersut. Sten Rode Nuummi aamma malinnaavoq, tikilluarit. Aarhusimiillu Uvinnguaq, unnuaannaq tassa Uvinnguaq malinnaavoq, nuanneqaaq malinnaarusussimagami tassa, una Inatsisartuni sulineq taavalu aasaq 2020 qanoq assuunga tassunga atatillugu taalaassagakku nalunnginnakku amerlanerit aasaanerani politikkerusunngitsut. Taamaammat immaqa pisariaqartillugu livertarnissaq taanna immaqa orniginarnerussaaq, tamatigut sapaatip akunneri tamaviisa aallakaatitsinera. Ullumikkut aallakaatitsiniaraluarama silatitsinnit tassa eqqarsaraluarama maani studiarinnguani piareersariarlunga mobilinga atorlugu allamit aallakaatitsillunga una aamma aqqutigalugu. Kisianni massakkut uannut pisarisoorama tassa massakkut iseriartorlunga qanna gangeq suliarigaat oqarfiginitippunga tassa minnerpaamik en time maaniissaanga. Aamma taanna ajunngilaq, taamaammat qulingiluat tungaanut aallakaatitsinissara naatsorsuutigallarpara. Nuummiit peqataasoqarpoq Pilutaq Lennart Isak Møller, Sivert Lennart Sisimiuniippoq, kilisiarmanngilaq massakkut, qujanaqaaq. Sisimiormiorpaaluit malinnaapput, tikilluaritsi. Massakkut siullermik naatsunnguamik uanga aallarniilaariarlunga, taava immaqa tikilaassavara apeqqutissaqassagussi, aperisinnaanngorlusi, taanna periarfissaq atorusulaarpara. Massakkut aallaqqaammulli aperinani kisianni uani sammisassaq ataasiakkuutaalaarluni taava apeqqutinik tigoqqaalaassaanga. Unnummut kalaaleqatigut nunatsinniinngitsut ilanngukkusussimavakka, arlallit immaqa oqassapput kisiannimi Inatsisartuugusi, Inatsisartullu nunatsinniittut sullittussaallugit. Kisianni anguniakkatsinniikkami ila soorunami naalagaaffinngornissaq ullut arlaanni. Neriuutigaara aamma nunanut allanut nuunnikut aamma orniginartissagaat ulloq taanna nunatsinnut innuttaajartornissaq. Taamaammat imatut aporaaffittut isiginngilara, oqaluuserissallugu nunatsinniinngitsut nunaqqatigut. Nalunngilara kiffaanngissuseq aallaavigalugu inuit ilaat nuuttartut. Ilaat aamma ima pitsaanermik inuuneqarusullutik nuuttartut. Tassa taanna kiffaanngissuseq ataqqilluinnavissorpara. Ilaami aamma Nuummi najugaqartarput, ilaat Sisimiuni, attut tikilluarit aamma ilaat najugaqarfiulluni. Taamaammat inoqatigut sumut nooqqarnerat immaqa imatut ajortutut isiginagu kisianni inuunerup ilagisaatut isigaara. Uanga aamma nunani allani najugaqarnikuuvunga. Taamaammat kalaaleqatigut nunatsinniinngitsut qanorluunniit sullissinnaavagut Inatsisartunit. Ila toqqaannaq uagut nunatsinniinngitsut sullissinnaanngilagut kisianni soorunami Folketingimi ilaasortaatitaqarput nunatsinnut sullisisussat. Kisianni taama minnerunngitsumik aamma aallartitaqarfeqarpugut nunani assigiinngitsuni. Danmarkimi najugaqaruit aallartitaqarfeqarpoq Kalaallit Nunaat Danmarkimi, Københavnimi inissisimasoq. Taavalu Grønlandsk Huseqarluni Kalaallit Illuat Danmarkimiipput aamma. Taamaasilluni ila naak toqqaannartumik sullissinngikkaluarluta innuttaasunik nunani allanittunik taamaasilik periarfissaqalaarpugut. Kisianni imaannaanngitsorujummik aamma inissisimapput. Tassami uagut piumasaqanngikkutta Inatsisartunit, naalakkersuisunut, naalakkersuisunit, nunani allanut naalakkersuisunut, immaqa Danmarkimut naalakkersuisunut. Taama allannguisoqangaatsiartoqarnavianngilaq. Tupinnalaarami ila amerlanerit Danmarkimi nuuttarput, nunanut allanut tusarsaavallaanngillat kalaallit najugaqarnerat. Kisianni soorlulusooq, oqaluuserigaatsit kalaaleqatigut Danmarkimiittut ikiorniarneqarnerat immaqa nikingalaartartoq. Allattoqartoruna aamma atuartoringa. John Peter Nielsen pisariaqarpoq nunatsinnit naammaginninnatik nujussortut eqqartussallugit taama amerlatigisut ajunaarnersuartut isikkoqarpoq. Tassa taamaammat ila una eqqartulaarusukkiga ila qanoq ililluta una pinngitsoorsinnaagit ulluinnarsiutit sulisartut atugarisaat aamma sulisartuunngitsut, piniartut, aalisartut, allaffissortut, kikkut tamarmik nunatsinniikkusuttut, atugassarititaat tassa pitsanngorsarlugit suliniutit ingerlanissaat, qularutigineqanngilaq pisariaqartoq. Kisianni assigiinngeqaagut partiit qanoq takorluuinersugut tassuuna taanna ajunngilaq uterfigiumaarpara. Kisianni kalaaleqatigut nunatsinniinngitsut taakku ilaatigut, pisarineqartarput, systemit marluk akornanni. Tassami oqarfigitsittaramik soorlu Danmarkimi nuussortut qallunaajugusi. Qallunaatut innuttaassuseqarpusi. Kisiannilu aamma kalaaliullutik. Taamaammat naatsorsuutigineqartarput qallunaatut oqalussinnaanissaat. Kisianni aamma paatsoorneqartarlutik. Ila aporfissanik ulikkaavippoq aamma, kalaallit Danmarkimi nuussortut. Nuanniitsuinnaanngilaq aamma iluatsittorpassuarput Danmarkimi nuussortut. Nunanut allanut nuussortut. Taamaammat, atalaarami nunasiaataasimanermut. Ila qanoq ililluta 1953-imi tikeriataarsimavipput una nunasiaataajunnaarneq. Sualummillu, FN-imi, peqqussutaanikuusoq malinneqarnani. Taava qanoq ililluta kalaaleqatigut tassani ullumikkut eqqugaappat, tassa eqqugaassutaa tassa taannaavoq qallunaatut innuttaassuseqaramik. Naak nunasiaataasimasumiinnikuullutik taannalu periarfissinneqarnikuunani nammineq toqqaanissaminut. Tassa innuttaasut taasinerisigut. Nalunngilara immaqa qularinngilara ajunngitsumik siunertaqarluni taamaasiortoqarnikuuvoq. Tassami aamma Qiviaraanni 1721-mi arlalippassuit ulluni kingullerni eqqartorneqaqattaarput. Nunasiaateqalerneq ajortuinnaanikuuaa, ajunngitsuinnaanikuuaa, ila ajornanngitsuunngilaq oqaannassalluni aana ajunngitsortaa, aana ajortortaa, sinneri taama puigorniartigit. Soorunami ullumikkut Qiviaraanni nunasiaataasimanitta kingunerisaanik aamma ajunngitsorsiassaqaratta, tassami nunarsuarmioqataavugut ilaasa oqartarput, qanorlimi ila USA-mik nunasiaataasimagaluarutta ajortigisumik pisimassagaluarpugut. Kisianni ullumikkut taanna, qaammaasaqartumik oqariartuutaanngilaq, tassami oqarsinnaannginnatta qanorli ila ukiut tuusintikkunni, allatut pisoqarsimagaluarpat taamaammat suusimassagaluarpugut. Aap, ingerlaqqittussaavugut uagut nammineq oqaluttuarisaanerput aalajangertussavarput siumut isigaluta. Naleqaqaraanni, ornitaqaraanni, anguniagaqaraanni ila ersarissumik, taanna ajornannginnerpaasarpoq amerlanermut. Taava, aluernaaq, ila Qiviaraanni taava una nunasiaataasimaneq. Uanga ataasiaannarnagu, asuleerlungalu, asuleernangalu oqaqattaarnikuuvunga, bloktilskudit qanorlu kontomut nakkartinneqartaraluarpata peqqinnissaqarfimmut ilinniartitaanermullu taamaallaat atorneqaqusaallutik. Qanormita isikkoqassagaluarpa taava nunatsinni aqutsineq. Mittarfissualiornerani iluareqqusaarluni. Takussutissaqanngitsoq aningaasartuutissanik, malitseqaannarani kisianni iluaqutissanik malitseqarnissaanut takussutissaqanngitsumik. Ila qanorlu politikerit pinnguarsinnaanngikkaluarpata aningaasanik. Taanna eqqarsaat. Kisianni soorunami aamma ilarpassui aningaasartuutiginikuusagut iluaqutaanikooqaat. Qiviaraanni aamma 17-21 oqallisigineqarnerani nunasiaataasimalernerup kingunerisaani. Aamma ajunngitsoq aamma eqqaaneqallattaarpoq tassa uanga kuisinnikuuvunga, qeqarnikuuvunga, katinnikuuvunga oqaluffimmi. Tassa massakkut eqqartorpara Hans Egede ila eqqummavoq nunatsinnut kristumiussuseq. Taava avissaartilaarusukkakka taakku oqariartuutit, Facebookikkut ingerlasorujuugamik aamma inuit isummersortorujuugamik sakkortuumik una taaqqaalaassavara Partii Naleqqamiit oqariartuuteqanngilanga imatut Partii Naleqqami tamatta imatut isumaqarpugut. Naamik una oqallisissiatut qaqippara taaniarlugu nalunnginnakku misigissuserpassuit eqqugaassasut inuppassuarnut assigiinngitsunut. Ila tassami inuppassuarnut ilagiit ullumikkut sunniuteqartorujuunikuullugillu atugaasorujuupput. Taamaammat kristumiussuseq imaluunniit upperisassarsiorneq taanna uanga isornartorsiugassatut isiginngilara. Tassa soorlu oqartunga katinnikuuvunga aamma uanga. Neriuppunga aappaagu qilanaarissallugu ila paninnguara qeqarpat. Aamma oqaluffimmi qeqartussaavoq. Taamaammat ajornanngitsoralaavoq imatut paasisinnaagaanni Qallunaat Nunaanni avissaartinnikuuaat ateqarpoq kirken og staten. Ila politikkitaa upperisassarsiornermik peerlugu. Taanna taamaasinnaarnikuuvoq Danmarkimi. Ullumikkut nunasiaataaneq eqqartoraanni immaqa ajornakusoortilaaramik ilaasa avissaartinnissaat taanna. Taamaammat taanna taapallalaaginnarniarpara tassa upperisassarsiorneq kinaluunniit qanorluunniit upperisaqarusukkuni tassa kiffaanngissuseqarpoq ullumikkut. Uanga siunnerfeqarnavianngilanga oqaluffiit piiarnissaat assigisaallu tassa upperisassarsiorneq tassa inuit namminneq ujartugassarivaat, namminneq suna upperinerlugu aalajangigassarivaat. Taanna uanga akuleruffinianngivippara. Taava una paatsoorneqalaartoq nunasiaataasimanerup takussutissartaanut nersualaarinninnertut inissinneqartartoq tassa Hans Egedep eqqaasissutaa. Ila kristumiussutsimut tunngagaluarpat taava Hans Egede napparnagu Jiisusi assinga immaqa napparsimassagaluarpaat. Kisianni taamaasiornikuuvunga inuttaa Hans Egede napparneqarnikuuvoq ilagiinnit. Kisianni Hans Egedemut upperisassarsiunngilagut kisianni Jiisusimut. Ila taamaammat nalunngilara immaqa ilarpassuisa aporaaffittut isigigaat. Ja taamaammat paasisinniaalaaginnarpunga una oqaluuserigaatigut kristumiussuseq saassunneqanngilaq. Oqaluffiit piiarnialinngillat arlaannilluunniit. Kisianni nunasiaataasimanerup takussutissartaa annersaat ilagigamikku Hans Egedep eqqaasissutaa. Taavalu soorunami aamma ila allaat Nuutoqaq kalaallisut ajunngitsoralaajugaluartoq qallunaatut Kolonihavn tassa nunasiaataasimasup imaattussapput. Torrak John Peter Nielsen allappoq: Pele aamma uagut panigut marlulissat apersortissapput, angeqqissapput. Aap, tassa taamaappoq. Apersortillutik. Ja. Tassa qilanaarnarpoq taannartaa. Taamaammat neriuppunga paasinartoq, aperitinnikuugama Partii Naleqqami uani ersarissumik ujartoramikku ila oqaluffiit piialerpagut arlaannilluunniit naamik, aamma nalugunanngilarsi tassa ilagiit siuarsarnissaat aamma sulissutigineqarnikuusut ilarpassuisa ilarivaat Naleqqaminngaanniit. Kisianni una eqqartulaaginnarparput nunasiaataasimanerup takussutissartaa una Hans Egede imaattua. Piitannguaq nappaannarunikku, Uinnguaq Aslak Olsen allappoq, aap. Ilissi uunga tassami nunasiaataanermut 1953 taalaarpaa John Peter Nielsen aappoq. Apeqqutissaqarpisi massakkumut, taanna pilaarlugu oqaluuserisaqaara. Kalaaleqatigut nunatsinniinngitsut tassa Danmarkimiittut. Ilissi qanoq takorloorpisigit, ikiugassarivagut, ikiugassarinngilagut, imaluunniit qanoq taassavagut, qanoq ilissi takorluugarpisi, qanoq takorloorpisiuk kalaallit isigineqarnerat Danmarkiminngaanniit. Ila massakkut arlalippassuit nalunngilara Kæmpe Eskimo Sikoq, ajorinngikkaat Kæmpe Eskimo-mik ateqarnera. Uanga oqaannartarpunga qallunaanut aamma apersortikkama tusagassiortunut Kalaallit ammasorujuugamik taavalu tikilluaqqusisorujuusarlutik. Soqutigivallaarneq ajoramikku ila allat ajortumik pinissaat, immaqa ajuallatsinnissaat, piumasaqarfiginissaat, immaqa taava toraanni, nalinginnaasumik. Taamaammat ilaatigut takorloortarpara isornartorsiorujussuunnginneq aallaaveqartartoq, qaa, ileqqorissaalaarta. Ila taanna eqqarsariartaaseq. Paasisinnaakutsoorpara aamma. Aamma uanga ilaatigut taamaattarpunga, kisianni soorlu massakkut livertarninni nalunngikkissi ilaatigut aamma sakkortoorujummik oqaaseqarsinnaasarlunga toqqaannartorujummik. Soorlu Hans Egede eqqaasissutissaa qalipanneqarmat. Qallunaatut atserneqarpoq hærværk. Ila kusananngitsuliorfigalugu. Kisianni malugineqanngitsortaa unaavoq erfalasulerfiit pingasut, erfalasulerlugit, tassani ataatsikkut suliarineqarpoq. Taamaammat uanga immaqa oqarusunnerunga eqqumiitsuliornermut atanerugami. Taavalu massakkut salinneqareernikuuvoq eqqaasissutissaa, takuneqarsinnaanngilaq qalipanneqarnikuuvoq siornatigut aamma. Danmarkimi Den Lille Havfrue ila taakkua sanarnikuusaat sassumaarnaa immaqa taava taalaaraanni. Niaquerneqartarnikuuvoq maani taamaasiorneqanngilaq. Taamaammat una ajuallarujussuarnik eqqorterujussuarnik immaqa kusananngitsumik iliornertut nalilerneqartoq arlalippassuarnik. Immaqa aamma misigissutsiniinnerugami, misigigamik immaqa ilagiit saassunneqartut. Nå, apeqquterpaaluit takkupput immaqa oqariartuutit. John Møller allappoq: Soorunami isummersinnaavugut uanga eqqaasutissaq, Hans Egede eqqaasutissaavoq illoqarfik Nuuk tunngavilersorneqarneranut atiisuuneq pissutigalugu aat. Nå, aap, tassa kisianni naamik, Hans Egedemut eqqaasissutissaq taamatut taagaanni. Illoqarfiup pilersinneqarneranut tunnganiarpat ukioq allaasimassagaluarmi aamma. Kisianni tassa 1721 eqqaaneqartarami. Tassa nunasiaataalernitta ukiua. Taamaammat Nuup tunngavilerneqarnani Nuummi aavariat qimatat pineqanngillat, tassa ila utimut qiviaraanni uanga oqaluttuarisaanerput tamaat alanngaarsinnaanngilara. Qularinngivippara uanni pikkorinnerujorujunnik oqaluttuarisaanermi ilisimatusarnikut nalunngisaqartut. Uanga paasisakka malillugit Hans Egede nunatsinni siullersaanngilaq. Taanna immaqa tamatta isumaqatigiissutigisinnaagunarparput. Taavalu uanga aamma tusakkakka massakkumut oqaluttuat aallaavigalugit. Ila aatsaat taava aavariat qimatat sumiitittarnikuunerat ila Nuummut qimallugit assigisaallu. Tamakkorpassuit tusarnaarnikuullugit, eqqarsaatigisara Hans Egedemi kisimiissimaguni. Okay, paasisinnaavara taava sooq eqqarsarnera aana Hans Egedep najugaqarfia. Kisianni kalaaleqatigut aamma peqataanikuupput tassani. Nuuk maanngaannaq aallartinngilaq ila taava taagaanni. Taamaammat ajoraluartumik tassa nuanniitsortaa, tassa taannaagami Hans Egede kristumiussuseq kisiat maanngaatinngilaat aamma nunasiaataaneq eqquppaa. Taava Uvinnguaq Aslak Olsenip allataa una eskimuujuvugut. Qiviaraanni oqaatsip suminngaanneerfia taavalu qanoq atorneqartarnera ordbogini, qallunaat ordbogianni ersarissumik allaqqavoq. Eskimuut tassaanerupput inuit Issittumi najugallit Kalaallit Nunaanni. Kisianni isumaa unaatillugu nikanarsaatitalimmik nipilik. Tassa ila ataqqinartutut inissiinani soorlu inuit. Tassa Issittumi najugallit inuit. Taanna ataqqinartutut inissisimavoq, kisianni eskimuut ataqqinanngitsutut inissiinerulluni. Taamaammat eskimuujuvugut naamik, inuiuvugut aap, angerusunneruara taanna. Nalunngilara oqartartugut kalaallit. Kisianni tassa taanna soormi ataasiaannarnanga aamma oqaatiginikuuara naalagaaffinngulerutta. Ajorinngilara aamma oqallisiginissaa qanoq immitsinnut taasussaagut inuit imaluunniit kalaallit. Taanna tikissinnaagunarparput. Ernera aperivoq, aperilaarpunga, qanoq ilissi isumaqarpisi cannabis olie kræftimut atoqarneqalernissaa, uanga massakkut kræftimut katsorsartinninni cannabis olie, THC olie aamma CBD olie atorpakka iluaqutaallutillu. Aap, tassa, ajuusaarnaqaaq tusarlugu kræftersimasutit, neriuppunga peqqissilluarumaartutit. Nunatsinni, nalunngilara assigiinngitsuusut taakku uanga, sukumiisumik misissornikuunngilakka sorliit, kisianni akuerineqarnikuupput Inatsisartunit, cannabis atorlugu nakorsaatitut pineqarsinnaanissaa. Ajornannginnerussanersoq, ajornarnerussanersoq taakku sukumiisumik akisinnaanngilakka. Kisianni tassa Inatsisartuni akuerineqareernikuupput, kræftimut, ima anniaatilinnut tunngatillugu. Gert Christiansen allappoq: Ukioq 1739-mi Hollandimiut danskillu umiarsuaat qamutilinnik akiupput Ilulissat umiarsualiviani. Ja, ilumut aamma taanna eqqaamavara oqaluttuaq. Danskillu Hollandimiut umiarsuaat pingasut tigusaraat. Ilaatigut Poul Egede allaatigaa. Oqaluttuassartaani qujaffigisinnaavagut danskit. Aap, tassa ilumoorluinnarputit. Tassa taanna aatsaannaq immaqa aallarniutigalugu taasara qallunaammi nunasiaatigilersimanngikkaluarpatigut sumiissagaluarpugut. Taanna apeqqut ila, qanorluunniit uteqattaartigaluaraanni naluarput, akisinnaanngilarput. Taava aamma oqarpunga, ajortuinnaanikuunngilaq, oqaluttuarisaanitsinni, killiffipput. Ajunngitsumik aamma kinguneqartoqartarpoq, kisianni soorunami ila Pituffik qiviaraanni, meeqqat ataataqanngitsut assigiinngitsorpassuit kingunerisaat nunasiaataasimanerup aalajangeeqataaffigineranut tunngasut. Tassani ajoraluartumik oqaannartariaqarpugut, kikkut qanoq nunarput sorsuussutigisimagaluarneraat, immaqa qiviarpallaarnagu uagut qanoq ilerusuppugut. Suli nunasiaataarusuppugut. Qujamasulluta, oqassaagut, tassa Danmarkip piginiarlutigut. Danmarkip 1721-mi pigilernerarluta. Tassami aperinngilaatigut, oqarpunga tigut, uanga 1721-mi inuunikuunngivissorlu eqqarsaatigineqarnikuunngilaaluunniit taamani. Kisianni nunatut inuiaat kalaallit akuerisaanikuuvugut namminiilivinnissatsinnut. Tassa isumaqarpoq akuerineqarnikuuvoq aap nunarsi, tillinnikuuarput tigoqqissinnaavarsi piumallerussi. Taamaammat qujamasunneq uani taarusutara tassaaneruvoq ullumikkut ilinniarfiginiartigit. Uanga Danmarkimut ilinniaqattaariarnikuuvunga, timmisartortartumut ilinniarnikuuvunga Danmarkimi. Nunanut allanut immikkut, ilisimasaqarniarlunga niuernermut, Danmarkimi aamma ilinniarpunga. Aap uanga nammineq akilerpara kisianni nuannersuaq una, qujamasunnertaa uaniikkami. Takkuk ilikkartippatsigut, ineriartortippatsigut, nammineertissinnaalerluta. Taanna tikitassaagami, soorlu uanga tanngassaanga, ulloq taanna meeqqakka uatsinnut nuuppata, nammineersinnaallutik, suliffittaarlutik, initaarlutik, ila taanna nuannaarneq, tulluusimaarneq, taanna tikitassarivarput, aammalu oqassalluta, aap, nunasiaataanikuuvugut, namminiilivippugut, naalagaaffinngorpugut, nuanneq, ila. Tassaniinneruvoq uanga qujamasunnertut isigisassara. Neriuppunga paasinartoq taanna. John Peter Nielsen, Hans Egede eqqaassutissaa tassaavoq nunasiaataanerup ingerlaannarneranit takussutissiisoq. Aap. John Møller, qujanaq paaseqaat, aap, so, Eskimo tassaasoraa oqaatsit ooqanngitsunik inuit nerisassallit taamaammat nej, nej, eskimuujunngilagut, aap. Erna taanna recept atorlugu cannabis olie pisarpara maani aap, nuisoqariasaartunga apeqqummik. Recept atorlugu cannabis olie pisarpara maani akisujarpoq kisiat iluaqutaagami ajunngilaq. Nakorsannik recept pillugu. Aap, torrak. Aap, so Jakob Hosiasseniuna, allataa atualaariga nipaatsumik. Europamiut amerlasuut Kalaallit Nunaat naluaat. Taamaattumik Eskimiut oqaraanni aatsaat paasisarpaat kalaaliusugut. Aamma uanga tassa ataasiaannarnanga taanna maluginiarnikuuara. Kisianni soorlu aamma una oqaaseq sissuerlunga tussaaleqarnertormioq taaneqaraangat aamma aatsaat amerlanerit paasisarpaat sumiittoq, suminngaanneerfia sumiinnersoq. Imaanngitsoq nuannersoq ila tuluttut oqaasia sakkortoorujuuvoq. Imaanngitsoq nuannersuusoq taanna oqariartuut, kisianni soorlu aamma eskimo aamma tassa taamaakkami. Amerlanerit sungiusimamik oqaluttuarisaanermi tamakku ajornikuunngitsut taassallugit taamaammat, suu paasinarpoq. Uanga aamma Frankrigimiillunga inuusuttunnguullunga maluginiarnikuuara taannartaa oqaraanni eskimoojulluni ingerlaannaq paasisarpaat sumiittuut. Ortusiippi allappoq isumaqatiginartorujummik. Ajornanngippat kalaaleqatinnguagut pisinnaasortai. Immaqa aamma pisinnaanngitsut. Taanna immaqa neriuppunga paasinartoq. Ilai imaanngitsoq taamaallaat pisinnaappata akuerisaasimaanga kisianni paasivakkit ila una, pisinnaasortai maanngarusuppata aap ilumoorluinnarput. Pisinnaasortai tamaasa nunatsinnut uternissaat suliniutigineqartaraluarput. Nunaqavissummi sulisinnaasut tamaasa pisariaqartippagut ilumoorluinnarpoq. Ilinniarsimasorpassuuppummi kalaaleqatigut. Qanoruna, qallunaammi tikisinneqartartut ikilisarneqartariaqarput. Aningaasammi tassuunakkut annissorneqarpallaaqaat. Aammattaaq malunnartorsuarmik inatsisit nunat allamiut inuinut tunngavallaaqaat. Inatsimmi nunaqavissunut tulluussartariaqalerput. Tassa ataasiaannarata taanna aamma oqallisigisarnikuuarput. Aana uloriananngilaq oqallisigineqarnerani soorlu aatsaat Hansiit eqqartorparput kristumiussutsimut saassussinerua imaluunniit nunasiaataanermut. Aamma inatsisilioraangatta allaat oqarfigitittarpugut nationalistitut eqqarsartuartartoq allamiuluarnertut. Kisianni nationalistiusinnaanngilagut nationeqanngilagut. Ila allamiuluanngilagut, kalaallit immaqa aatsaat inuiaat akornatsinni taama ammatigisut inuit takussaapput. Qatsussisarput ilai sakkortuumik qisuariartarput aap. Aamma uanga qularnanngitsumik qisuariaraangama ilaatigut allat eqqortittut misigisarput. Kisianni tassa una pivara inatsisilioraluaraangatta allaat atorumaneq ajorpaat kalaaleqatitta. Massakkut tunngaviusumik inatsisissamik sanasoqarpoq. Oqaatsit sorliit atorniarpagut. Namminersornermi inatsimmi allaqqavoq kalaallisut oqaatsigut tassaasut pisortatigoortumik oqaatsit. Kisiannilu ingerlatsisinnaalaat taakkuinnaat atorlugit. Taamaammat ila ilumoorluinnarputit unammillernartunik peqarpoq. Kisianni soorunami aamma tikissitsiginneqarsinnaasunik. Tassa Inatsisartuni sulinermut tassa annikikkiartuluarpugut torrarujummik apeqqut taanna aallaavigalugu. Taamaammat namminersornermi inatsit qiviaraanni ila aperinartarpoq kina kalaaliua. Tassami namminersornermi inatsimmi aallaqqaataani allaqqavoq inuiaat kalaallit namminiilivinnissartik aalajangissavaat. Kikkuuamik, kikkuuppat inuiaat kalaallit? Aperivassi. Maanga nuussortut tamarmik. Siuaanik kalaallinik inunnik taamaallaat takutitsisinnaasut. Ilissi qanoq isumaqarpisi massakkut malinnaasuusi? Massakkut 50 sinnilaarpasi malinnaavusi. Immaqa ajornanngitsuaqqamik akisinnaagussi imatut. Nuussortut nunani allanit angajoqqaaqanngitsut maani inunngorsimasunik imaluunniit arlaatigut. Ila soorlu nalunngilarput arlalippassuit ilinniariartorlutik meerartaartarput aamma. Kingusinnerusukkullu utertarlugit. Ila soorunami uanga isumanni nunani allami inunngorsimaganeq taanna aporfissatut isigerusunngilara imminut kalaallinut taanissaanut. Kisianni akerlianik aamma takunikuuara qallunaat nunatsinni nuunnikut. Maanna najugaqarnini kalaallisut oqaatsinik ilinniarnikut, kalaaleqatitta akornanni sulilluarlugit ingerlalluarlugit pisut, akuulluartut. Aamma kalaallisut ilaatigut taarusutanni. Taava ilaqarpugut soorunami aamma ilaa oqartugut aatsaat siuaasut kalaaliusimappata. Nalunngilara akuugaangatsiarnikuusugut ukiuni 100-ni kingullerni immaqa sualummik. Immaqa 100-unngillalluunniit immaqa ukiuni 50-ini kingullerni. 60, 70. Sorsunnersuup aappaa immaqa missaanniit akuungaatsiarneqarnagu amerlatsikkaluttuinnarnikuuvugut. Qiviaraannimi ila inuiaat kalaallit taama taagaanni nunatsinni najugaqartut 56.000 missaaniiginnavinnikuuvugut sivisuumik. Kisianni Danmarkimi najugallit kalaaleqatigut 18.000 tungaanoornikuullutik. Taamaammat amerlangaatsiaraluarput massakkut kalaallit. Eqqarsaat nuanneq, ilissi qanoq isumaqarpisi? Takkussuuttunukua allatat. Taamaammat atualaarlugu uku ilai. Namminersorneq qaqugu kalaallit ministeriaqarfimmi sulilissappat ilumut? Isa Møllerip apeqqutaa. Nunarput illersorneqarnissaa pisariaqarpoq. Taamaattumik danskit USA-lu aamma EU pisariaqartippagut. Russit avannaarsuani pissaaneqaruttuarnerat pissutigalugu. Tassa ila illersornissamut tunngatillugu assigisaani una qiviaraanni. Sakkutooqanngillat kisianni NATO-mut aamma illersugaapput. Amerikamiut paaseqartut taakani assigisaallu tamakkua qularutigissanngillarput aamma uagut pisinnaavarput. Taamaammat aap nunarput illersorneqartariaqarpoq. Taamaammat una aamma FN-i ataani nunatut inissikkusunneq pisariaqartoq. Kisianni naammanngilaq taanna. Kisianni aamma suleqateqarnissaq nukilinnik. Tassanilu qularutissaanngilaq USA nukeqarnerpaanut ilaasoq. Per Petersen allataqarpoq. Aana oqaluttuarisaanermi immaqa nalunngisaqarnerulaartoq. Indianerit oqaasii eskimotsit taagutigaat. Inunnut. Okay. Uuliartuumasut. Aap. Takkuuppajuk imaallaat aamma ullumikkut ilikkagaqaqqippunga. Aappasortuumasut. Aappasortuumasut ilumut. Nuanneq. Oh, nå, takkuunam, takkutillattaapput. Uli Mads Storch allataa ilumoorpoq aamma. Arsaattoqarsiorpaluppoq. Biilittusaasinnaavakka. Uangat. Takkuummi 50 sinnerlugit malinnaariarpusi halv time sinnilaarparput. Tassa soorlu aasariartorpoq nalunngilara immaqa arlalippassuit seqinnarissuarmiikkusukkaluarput taamaammat qujanarsuaq malinnaarusukkassi unnummut. Eqqarsarlunga tassa tutseqalaarusullugu imatut. Una nuisilaarparata Uli Mads Storch allataa. Tassa qinnuteqartarneq taanna imaannaanngitsuugami aamma. Uanga takoreernikuuara ataasiaannarnagu qinnuteqartunik, soorlu uanga suliffeqarfiuteqarallarama, allat ilagalugit, sulisussarsioraangatta tamatigut misilittagalik perusunnerusarparput. Soorunami, ja tassami suliffeqarfiit taamaapput. Kisianni aamma maluginiarussiuk uagut parisitaateqarnikuuvugut, allamiunillu Filippinerini Thailandimiunik atorfinitsitsinikuunata eqqartortaqattaarnikuuarput. Kisianni aalajangiunnikuullunga ila ajornanngippallaaqaaq aamma sulisitsisutut oqaannassalluni, kalaallit eqiagaakka allamiunit atorfinitsitsiinnarta. Naamik, naak ilaannikkut aamma soraarsitsisimagaluarluta ujartornerusunnikuuarput nunaqavissut atornissaat. Akisunerugaluarpoq. Ilaatigut pisariunerusaraluarpoq. Kisianni ullumikkut takusinnaavugut, suleqatiginikuusagut ilarpassui. Tassami sulisorinikuusagut, taarusunngilaq kisianni suleqatiginikuusagut aamma sulinikuugatta tappikani sanileralugit. Ilarpassui ilinniaqqinnikuullugillu atorfikkaajullutik ilai tassami ingerlalluarput, amerlasoorpassuit. Pisinnaasuupput. Taamaammat nuanneqaaq taamatut inissiineq iluaraluarpoq. Juuli Jeremiassen allataa, aap, isumaqarlunga saammaasseqatiginnissamik ataatsimiititaliaqarnikuusoq. Tassa taamaakkaluarpoq. Taamaakkaluarpoq. Tup, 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 tum. Isumaga qannartarput oqaraangat kinaassuserput inissittarpoq. Qannartarlu oqarpat kalaaliutit taava kalaaliusimassaatit. Tassa taanna aamma ila pigiga. Nuanneq ila oqaannarsinnaannginnatta. Jo, soorunami oqartoqarsinnaavoq, naamik illit ataatat imaappoq, anaanat imaappoq, kisianni, illit kalaaliussanngilatit, ima illit kalaaliussat, kisianni pisortatigoortumik taanna orninneqarnissaa iluarivallaanngilara. Uanga, oqarluaannaruma oqartoqassagaluarpat nunatsinni inuunikuussaatit anaanat ataatallu kalaaliussaaq Inatsisartuusinnaaniaruit. Taassuma kingunerippagu nunatta namminiilivinnissaa, nunatta, ineriartornerani peqataatinnerunissaa, kalaaleqatigut, ineriartornerunissaanik kinguneqassagaluarpat, ingerlaannaq taaseqataassagaluarpunga tassunga. Naak uanga taanna Inatsisartuusinnaanngikkaluarlunga. Ataataga kalaaliuvoq, anaanaga qallunaajuvoq. Kisianni affarmik uani taanna ajorpunga massakkut, naak arlalippassuarnik tigut peroriartornera affarmik kalaallimik taaneqartarnikuugaluarlunga. Kisianni tassa ila una aallaavigivaat taanna, taannarluinnaq Pilutap taasaa. Kisianni akerlianik aamma oqarusunneruvunga. Ataasiaannarnanga takunikuuara, qallunaanik angajoqqaalik, siuaalik, nunatsinniinnikuunngivissortut, nunatsinni pisut, suli oqaatsigut nalugaat, suli sineriatsinniinnikuunngitsut Nuummiinnaq najugaqarnikkut, imminut kalaallinik, taagortut. Namminiilivikkusunngitsut. Nunatta Danmarkimi pigineqarnissaanik, sullissisut. Ila taakku aamma akerlianik oqarusuttaarama tassami inatsisimi tunngaviusumut inatsisissatsinnut, eqqarsaatigalugu namminersornermut inatsit massakkut aallaavigalugu allaqqappat inuiaat kalaallit. Taava immaqa aamma ajornanngippallaarara oqaannassalluni, uannut uanga kalaallimik taaguma ajunngilaq. Naluara. Tassa taanna pissanganalaartunga. Inatsisartuni sulinitsinni aamma oqallinnermut tusaavara ersisaarinertut taaneqartoq qallunaanngooq 10.000 maanga nuukkaluarpata taasinialernitsinni taava ajorsartissinnaagaat kalaallit, inuiaat kalaallit taasinissaraluat namminiilivinnissamut. Kisianni ullumikkut sakkutuut, naa, ullumikkuunngitsoq neriorsorneqarnikuuvugut taasisarunnaassasoq. Kisianni ullumikkut ukiup affaq Danmarkimi maanga nuukkaanni qallunaaq, oqarluaannarami qallunaaq, angajoqqaavi, siuaavi, suna tamaviat ilaqutaat tamarmik qallunaat nunaanni peroriartornikkut qallunaamik innuttaassusilik maanngarsinnaavoq taasilluni Inatsisartuni ukiup affaa ingerlanerani. Ila taava equngalaarami uagut kalaallit 56.000-iinnaalluta. Taakkunani allaqqavoq 4500 missaani nunatsinni inunngornikuunngitsut, uanga tassani akuuvunga, taalaassavara. Danmarkimi immaqa nunani allani inunngorsimasuusut taakkua. Kisiannili aamma 40.000 missaani taasinnaasut akornanni tappikunga pineq ajorluta. Ila taamaammat nikisitsisoqarsinnaagami sakkutuut maanngarsinnaapput 10.000-ikkuutaarluni ajornanngitsuaqqamik. Taama ikitsigaagut sunniillutillu. Kalaallit tamavitta Danmarkimut nuukkaluarutta taasiartorlutalu tassaqalunni Folketingimut, ilaasortat sunniisinnaasunik ikkussissagaluarpugut ila. Taamaammat imaannaanngitsorujuuvoq. Nikeqattaalaarput tulleriiaalaarpunga. Jakob Hosiasen, 50, 60, 70-ikkunni inunngornikut immaqa kalaaliinerupput ilimagivara. Aap. Nunasiaataaneq kalaallit Ja. Una atualaarlu. Nunasiaataaneq kalaallit iluamik atorluarlugu. Ja, tassa, Christine Hansenimut allataa, paasinerup ajuleраluara qanoq allaqqanersoq. Kisianni tassa ila ilumoorami nunasiaataaneq kalaallit iluamik atorlugu, atorluaraluarutsigu ila ineriartortitsisinnaarujuuvugut piumagutta. Taava aana, Gerti allataa ila inunngornikuuvoq peroriartornikuuvoq Kalaallit Nunaanni. Oqalussinnaalaarpoq, paasisinnaavoq, kisianni atuarneq taavalu Atuarneq kalaallisut ilikkarnikuunagu. Taava tassa taanna eqqartugaa aallaqqaammut kalaaleqatigut nunatsinniinngitsut. Tassa Danmarkimiippoq Gerti. Danmarkimi kalaallimik taaneqartarpoq. Grønlænder. Taavalu naligiittutut inissisimanani. Ila tassa taanna tupinnartua. Kalaallit Danmarkimiittut qallunaatut isigineqarneq ajorput kalaallit taaneqartarlutik. Imaannaanngitsorujuussagami. Uagullu Kalaallit Nunaanniittugut kina kalaaliua oqaluuserisinnaanngilarpulluunniit oqarluaannaruma ammasumik. Ila ajornagaarami massakkut sivisoorujummik misigivunga eqqartoripput kina kalaaliua, kina kalaaliua allaat akuerivagut uani immaqa taama taasuusaalainnarakku uani oqallinniminnguatsinni akuerivagut nunatsinni nuunnikut misigisut kalaallisut tikilluaqquagut torrak ila, atini taajunianngilaq arlalippassuarnik naapitaqarnikuuvunga, nunatsinni nuunnikut kisianni sullisseqataasut nunatsinni pitsaanerusumik, ulluinnarsiuteqalernissatsinnik anguniagaqaqataasut nuannertuupput ila taakku aamma, tikilluaqqunartorujuupput kisianni akerlianik nalunagu kalaallit Danmarkimi tamatigut aamma taamaanneqartarnagu. Tassa imaannaanngitsorujuuvoq una oqallinnertaa. Taava, tupinnartua ilaa aamma qiviaraanni aamma ajunngitsuinnaannginnamik nunani allaniit maanngartut. Oqarninngilaat tamavimmik ajortuusut naamerluinnaq. Kisianni ila naammagittaalliutit ilarpassui tusaraangatsigit, kalaaleqatigut aningaasarsiortunut ilaaneq ajorput. Qallunaajunerukkajuttarput. Ajortuinnaava, naamik ajunngitsortaqaraluarpoq kisianni tassani Partii Naleqqami suliniutiginikuusarput qallunaatut atilik successor planning tassa tullersortissamik paarlatsissaminik ilinniartitsineq tassani amigaatiginikooqaarput. Suli amigaataavoq, suli taamaasiorusunngillat naalakkersuisut. Imatut paasisaqartillugu siuarsaarusuttunik kalaallit akornanni, suleqataanissaminnut, piorsaanissamut piareersaaqataasunut ujartuinissamik. Suli qallunaajunerupput imaattorneqartut. Ikkussorneqarput. Soorunami qallunaartagarpugut nunatsinni ikiuerusuttut atorluagassagut. Taanna qularutigineqassanngilaq. Sivittulaalerparput allattut tassa taanna, uteqattaalaarunaramikkit. Tassa taalaaginnarniarlugu naatsumik taanna. Tassa aasariartorpoq nalunngilara. Kisianni oqarnikuuvunga taanna, qulingiluat tungaanut aallakaatitsissaanga inga nateq panerseeqqaartussaagakku. Anisinnaanngilanga tassa qimaasinnaanngikkallarpunga liverujussaanga. Christine Hansen, hej Pele, makitsissavit? Aasariartornera ilutigalugu. Aap. Allatut ajornaqaaq. Imatut oqassaanga ullumikkut likerinnittut, delerinnittut, aammalu kommentareqataasut, suminngaanniit malinnaanersutit imaluunniit allanik taggeriguit assigiinngitsunik, akornanni makitsiumaarpunga aallakaatitsineq naammassereerpat taavalu kingusinnerusukkut nalunaarutigalugu kina ajugaasimanersoq makitaasimassanersoq. Pingasunik makitsissaanga aamma taassavara massakkorluinnaq, ujartuigatta, qalipaatit sorliit atorneqartussaanersut assigisarpassuilu, piareersarpugut, arlalilli aamma ujartornikuuaat, ukusartunik tiitorfinnik assigisaanillu pisisinnaaneq. Taava ilai aamma makitaanikut, nassinneqarnikut, nuannaarutigalugu aamma assinik nassinnikuuaatigut pisimasatik, paaralugit, nuanneqaat tamakkua, suli eqqaamavatsigit, qanoq torrallaanniarnerusinnaanerluta massakkut. Illit massakkut malinnaavissinni immikkoortortaqarfeqanngippat, taava qinnuigissavassi, ullut utoqqatseqquaa, ataasinngornermi tallimanngornermut sianersinnaagussi, Naleqqap nittartagaani attavissat allaqqapput, taava ujartussavarput illoqarfissinni immikkoortortaqarfeqarneq, kiap, ingerlanneraa assigisaallu. Taasissutissat taakku aallaavigalugit aamma tassunga nassiussisinnaagatta, tigusassassinnik assigiinngitsunik peqarpugut. Neriuppunga taanna paasinartoq Taavalu aamma kajuminnartoq. Uani, una videotut inissippat periarfississavassi aamma naammassereerutta delersinnaanissaa. Naatsunnguanik imatut ikkussisinnaagatta videonnguanik deelerussiuk taakkuninnga delerisunik aamma, makitsisinnaalluta. Kisianni taamaasiussaagut. Taava, tassunga atalaarami una tullia taasassaaq. Utoqqatserpunga, sangusuulaaruma massakkut. Tassa kommunimi qinersinissaq. 2021 aprilimi kommunimi qinersisoqartussaavoq kommuni tamarmik. Kingullermik 17-imi qinersisoqarpoq. Kommunit tamarmik piareersarfigivaat Partii Naleqqap qineqqusaarfigissallugit. Imatut paasisaqartillugu maani allaffimmi suliaqarpugut, kommunit ataasiakkuutaat qanoq inississiffigisinnaanerlugit. Kisianni ilissi sineriannimi malinnaasuususi peqataanissarsi pisariaqartipparput suli soorunami tassami, innuttaasut qineqqusaarusuttut kikkut tamavimmik atorfissaqartippagut politikkikkut. Innersuussaqarusukkussi ukua politikki peqataarusupput, arlaatigulluunniit piukkunnissassanik innersuussiniarussi aamma nittartagatsinniittut attavissat atorlugit innersuussisinnaavusi imaluunniit ilissinnut innersuullusi. Kisianni soorunami taanna siulersuisuunerit, piareerpata suliaq akuerisaareerpat aamma, qularnanngitsumik atornerussaami, ukiamut, ataatsimeersualerutta, anguniagassat nutarterneqarneri, maleruagassat nutarterneqarneri ilutigalugit inissinnissarput. Nalunngilara, ullumikkut periarfissaqartugut partiinik arlalippassuarnik, taamaammat nuanneqaaq ilissi unnummut, uanga malinnaarusuffigisimagassinga naak, naluara ilissi silaginnersusi maani kisianni silageqaaq. Taamaammat qujanarujussuaq taanna piffissaq uannut atorusussimagassiuk. Kisianni kommunimi qinersinissaq tassa piareersarlugu aamma, ingerlapparput allaffimmi. Sooq taanna taavara massakkut. Una pissutigalugu naak akuerisaanngikkaluartut anguniagassat assigisarpassuilu siulersuisuunersoq suli ilissi malinnaasuususi nalunngereertariaqarparsi pimoorullugu aamma kommunimi qineqqusaarneq suliarisussaagatsigu. Aamma Inatsisartuni soorlu tulliani qineqqusaalerutta piareersarluarluta, saqqummerumaartugut. Neriuppunga iluarigissi, neriuppunga atorsinnaagitsigut aamma kommunissinni. Tassami takusinnaavara Qeqqata Kommunianit, Avannaata Kommunianit, Sermersuup Kommunianit, Kujataani Kommunianit immaqa unnuk malinnaasoqarpa ujarlilaarpunga. Nassaanngitsoorpunga Kujataani Kommunianit malinnaasunik. Puigugaqarsimaguma, takunngitsoorsimaguma, ajuusaarutigaara taava atersi allanniarisiuk, taava naqqikuttuussavara. Kisianni tassa kommunit minnerpaamik sisamat ullumikkut peqataatitaqarput, taamaammat neriuppunga aamma kommuninut ulluinnarsiutissinnut qaninnerusunik, eqqartuinialerutta, iluarissagissi aamma. Aasaq 2020 naggasiutigalugu ikkunnikuuara eqqarsaatigalugu ila tusagassiorfinni malinnaasimassaasi susorpassuarnik peqartoq. Naak aasariartoraluartoq soorunami tamakku uninneq ajoramik. Uanga soorlu, ataatsimiititaliani arlalinni, suliunga una sapaatip akunnera. Ataatsimiinnerit ingerlaqattaarput, aammalu piareersarnerit Inatsisartut ukiamut, naapinnissaanut aamma ingerlapput. Qanorluunniit pisoqaraluarpat piareersarigassarigatsigit. Ullut tamaasa, Jensilu, ilaatigut Hansilu, ila taamatut oqaloqatigiittarneri ingerlattarneri aamma aallaaveqarput ataqatigiissartussaagatta. Taamaammat, neriuppunga iluarigissi taamatut, livertarnerit aammalu soorunami periarfissat allat tassaapput una aasap ingerlanerani tassa neriuutigisorujuugaluarparpummi, sineriak tikillugu, ilissi sineriammi najugaqartusi sualummik ornissallusi, naapilaassallusi. Kisianni taava una coronakasik oqarluaannarani suna tamaat ila eqqumiilliortilaaramiuk. Ullumi, utoqqatserpunga ippassaq inatsisit nutaat, takkupput naluara malugisimanerissi. Kisianni massakkut killilerneqarpoq annerpaamik 100-nik illup iluani katerisimaarsinnaanissaanut. Tassa imatut paasisaqartillugu, akuerisaanerup allaqqanerata affai inimiissinnaapput katillugillu annerpaamik 100. Imerniartarfik 100-nik inoqarsinnaappat, akuerisaappat 100-nut taava 50-iinnaat iseqqusaapput. Katuaq 1200-nuugunarpoq akuerisaavoq. Taakku affai 600-ugaluarput kisianni 100-nut killeqarmat 100-innaat iseqqusaapput. Taanna neriuppunga soorunami aamma eqqumaariffigineqartoq sualummik ulluni makkunani, ja, qeqartoorlutillu pisut taanna, Helge Egede Narsamiit peqataavoq, aap torrak qujanarsuaq. Taamaammat taanna ujartugassatut qularinngilara, iluaqutaassasoq. Kivinneqaraluarpat, immaqa qaffanneqaraluarpat. Tassami ila qeqartoornermi arlalippassuit nuannarisarpaat katersortarfimmiinnissaq, taamaasiorsinnaanngikkaannilu ajuusaarnalaassalluni soorunami. Pele, qanoq isumaqarfigaajuk Sisimiuni Kangerlussuarmut aqqutissaq? Tassa massakkumut ataasiaannarata eqqartornikuuarput una sorleq iluarnerussanersoq. Uagut aallaqqaammulli oqarnikuuvugut imminut akilersinnaassuseqanngilaq aamma takutereerpaat kisitsisit Nuummi Ilulissani Qaqortumilu taamatut mittarfissualiorneq. Uagutsinnut aallaavigaluta inissiisimagaluarutta, uagut siunnersuutigut soorlu assersuutigalugu atorneqarsimasuuppata. Taava immaqa ajornannginnerujummik taanna oqallinneq ingerlasimassagaluarpoq. Massakkut aap nalunngilara Sisimiunut apuutissanngilaq aqqusineq. 21 kilometerit Kangerlussuarmiit, naluara kiap hotelleriniarneraanut aqquserniortoqassaaq. Naluara taannartaa qanoq akeqarnersoq assigisaallu qiviaqqinnikuunngilakka tassa Inatsisartuni suliaannginnami. Taanna kommunip akilersussaamiuk aqqusineq tamaat. Tassa aallaqqaammullu oqaatigisarput takutereerpaat aap neriorsuuterpassuit piviusunngortinnagit tassa kommunip nammineq akivinnialerpaa taanna aqqusineq. ATV-erfissaq. Isummanni taanna taaginnassavara qujanaqaaq iliuuseqartoqarmat kommunimi kiisami. Takutereerpaammi ajoraluartumik Sisimiuni nammineq iliuuseqanngikkunik, ja, immaqa pisoqarnavianngitsoq. Taamaammat torrak nammineq taamani sanagaat. Allattoqaqattaarnerana ilutigalugu atuaqattaalertunga. Peri, nuanneq, allakkaangassi. Takusinnaannginnakku allamut akinersusi taamaappasikkami. Nå, Stine Jeremiassenimut immaqa takusinnaannginnakku akissutaanersoq allamut. Stine Jeremiassen allattoq, Inuit Kalaallit Nunaanni, inuit 1954-imi Inuit Kalaallit Nunaanni, 2500 missaani inuupput. Massakkut 5600. Inuuppat, inunngortut. Nå, immaqa 25.000, ja, tassami, 25.000-init 56.000 missaanut amerlatsinnikuuvugut. Ilumoorluinnarpoq taanna. Taamaammat soorlu oqartunga, ajortuinnaanikuunngilaq nunarsuarmioqataalerneq, ammariartorneq. Kisianni tassa taamani 1953-imi qallunaat aalajangiussaat nunasiaataajunnaarpugunngooq 54-imilu atuutilertillugu. Imaanngilaq nunasiaataajunnaarlutut isigigaatigut. Pisortatigoortumiuna stemplileq ajortoq FN-imi perusunnagu taamatut iliornikut. Kisianni tassa taamaammat aamma oqartunga nunarsuarmioqataaneq aamma tapersersoqaara, nuannareqaara. Taamaammat neriuppunga aamma ingerlatiinnassagaq taanna ineriartorneq. John Peter Nielsen, Naleqqap live-imik ingerlatsisarnera inunnut, inuiaqatigiinnut peqataatitsisuuvoq, tamannalu pitsaasuuvoq, tassaavoq demokratiimik uummatitsineq. Qujanarujussuaq, tassa ilaatigut malugisarpara ilaasa aamma isumaqatigivallaanngikkaluarlunga malinnaasartut. Kisiannili aamma ataqqisarlugu, ila torersumik una oqallittarnissaq taavalu, Isummersortarnera ilaatigut immaqa, qanoq oqassuunga. Isumaqatiginngikkaluarlunga kisianni tunngavilersoraangama takusinnaasarlunga, okay, ajunngilaq. Ila taanna inissittarneq aamma iluareqaara. Kisianni aasaq 2020 massakkumut sulisussaagaluaqaluta aamma, maani, Inatsisartuuarfimmi nalunngereerparput juulimi, tusarniaasinnaanata, allaffissortut aamma feeriartussaagunarput. Taamaammat angalanissaq neriunnarnerpaajuvoq uannut kisianni arlalippassuit suli inisseqqaartussaapput tassunga pitinnata. Kisianni neriuqaagut soorunami aamma, attavigineqallattaagatta nuannertaqaaq, sualummik, neqeroortut aqqusaassagaluarutta pulaaqqusisut assigisaallu taanna soorunami aamma, iluatinnartorujuugami. Aqagu nuliannguara tikittussaavoq, massakkut, Danmarkimiippoq, suliartornikuugami, sapaatip akunnera. Qilanaarivara, taama, aalajangerluarumaarpoq qularinngilara una aasaq qanoq uanga inuttut tassa, ilaqutaqarlunga qanoq piniarnerluta ilaqutariittut, taavalu aamma politikeritut, sineriammi angalanissamut periarfissaq suunersut aamma qimerloorluarumaarlugit. Neriuppunga taanna iluaqutaasoq. Kammalaatikkut 2056, aap, 56, massakkut, inissippoq. Taamaammat inga nateq panernialerunarmat, piareerunarmat ingerlanissannut. Tamaanga killikkallalaalerpunga, neriuppungalu malinnaallattaasarama qanoq iluarinerunerpisiuk, uani kommentarinimi allanniarisiuk, naammassereeruma aammaluunniit ila una livernissamut ikkussisarnera imaluunniit begivenhedinik taaneqartartut ikkussisarnera sorleq iluarnerua ilissinnut. Livimik aallakaatitsiniarlunga ikkussinera imaluunniit una aappaa begivenhedimik ikkullugu. Nalunaarfigilu allanniarisiuk sorleq iluarnerunersoq taava taanna atortarumaarpara iluarinerpaasarsi. Nuanneqaasiaasiit tassa malunnarpoq aamma, massakkut, politikkerfiuallaajunnaartumut tikikkiartulerpugut massakkut eqaluit, aavarneq tullinnguuppoq, ilarpassuit aamma massakkut takuara ilai immaqa aalisarlutik pisaqattaarput. Ammassisoqassaaq aamma assigiinngitsorpassuarnik aalisarinerani, iliuuseqartoqassaaq. Nuannisarniarisi tamassi immissunut paaralusi tusaqattaassaagut aasap ingerlanerani. Uanga sineriammut iluatsitsisinnaassaguma angalanissannut aamma livertassaanga taakku aallarfiit assigiinngitsut periarfissaqarfigigaangakkit. Taamaammat, neriuppunga ilaarusussasusi unnuaq arlaanni aamma immaqa qanimut tikilluta liverujoorlunga ilissi, illoqarfissinnik, nunaqarfissinnik aallakaatitsisinnaassagutta. Tassa taanna neriuppunga atorluarumaarissi. Unnummullu qujanaq tusaqqissaagut aamma oqaatsissinnut amerlaqisunut nuannersunut, qujanaq. Unnuk atorluarisiuk, aasaq atorluarisiuk. Tusassaagut, paaralusi.